şey yapmadım abi, yolda geldim. Rally mi yapıyorsun? Yok abi, Yarış estağfurullah. yapacaksan çık git başka bir yere. Abi bir şey yapmadın ki. Sür motorunu. Tamam abi, normal Ne sür. yaptığını biliyorsun. Şey yapmıyormuş gibi konuşma benimle. Abi yaya atladı önüme bak. Kardeşim yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten. Dayıcığım. Yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten. Ben görüyorum zaten. Aç Tamam bunu, abi. kayıttaysa izle. Kayıtta abi, evet. Tamam. Benim işim bu. Tamam abi. Düzgün sür motorunu. Canınızı Eyvallah. yakınca devlete para lazım diyorsun.